Heilbrigðisráðuneyti kynnir næstu sóttvarnaaðgerðir á morgun hálfum sólarhring áður en þær eiga að taka gildi. Tillögur sóttvarnalæknis og gildistími þeirra eru enn í skoðun í ráðuneytinu. Veitingamenn í miðbænum segja stöðuna vonlausa. Þétt riðið öryggisnet á að styðja við börn sem verða fyrir áföllum í æsku kom í veg fyrir að þau lendi á milli stuðningskerfa samkvæmt frumvarpi sem félags- og barnamálaráðherra kynnti í dag. Útliti fyrir litla endurnýjun á Alþingi á næsta ári aðeins fjórir þingmenn hafa lýst yfir að þeir ætla að hætta. Stjórnmálafræði prófessor segir að ástæðan geti verið að kórónuveirufaraldurinn hafi ýtt flestum öðrum þingmálum til hliðar. Bandaríska lyfjafyrirtæki Moderna sótti í dag neyðarheimild til dreifingar á bóluefni við COVID-19 í Evrópu og Bandaríkjunum. Aðventan gekk í garð í gær en jólatrjáavertíðinni þegar hafin hjá skógarbændum. Einn þeirra segir stafaföru vænsta valkostin í íslenskar stofur. Komiði sæl. Sóttvarnalæknir búinn að skila tillögum að næstu sóttvarnaaðgerðum til heilbrigðisráðherra sem eiga að taka gildi á miðnætti annað kvöld. Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir, hvað felst í tillögunum? Já, það góð spurning. Sóttvarnalæknir hefur ekkert vilja ræða tillögurnar, ekki fyrir að ríkisstjórnin hefur fjallað þær. Og hún kemur saman í fyrramálið og í kjölfar af því búistu við að reglugerð ráðherra verði kynnt. En það eru auðvitað mjög skammur tími til stefnu, það gæti verið hádegisbil og reglugerðin á að taka gildi á miðnætti. En við spyrjum okkur eftir hverju verið að bíða? Fulltrúar heilbrigðisráðuneytisins hafa sagt við okkur í dag að tillögurnar séu ennþá í skoðun og líka gildistími þeirra. Það gæti verið að þau vilji bíða og sjá smittölurnar í dag og taka ákvörðun út frá þeim. En sóttvarnalæknir þurftu þetta var búin að leggja til lítilsháttar tilslakanir á sóttvarnaraðgerðum en þurftu að falla frá þeim af því að faraldurinn fór snögglega í vöxt. En hann hefur sagt að fólk eigi ekki að vera með miklar væntingar til þessara tillagna sem hann er að leggja fram af því að sé bara einfaldlega svo lítið svigrúm fyrir tilslakanir. 8 greindust innanlands í gær. 5 voru ekki sóttkví en það eru alltaf tekin færri sýnum helgar. Allir nema einn af þeim sem greindust í gær voru á höfuðborgarsvæðinu. Þá hefur fjöldi fólks í sóttkví tvöfaldast á 4 dögum. Faraldurinn í svona línulega vexti en þó alltaf hætt á því að hann geti farið í veldisvöxt. Síðustu 10 daga hefur smitrakningateymið unnið með 142 tilfelli þar sem fólk hefur greinst utan sóttkvíar. Búið að rekja 105 smit, 37 eru enn í vinnslu. Það er náttúrulega grunur það að þau séu svona út í samfélaginu einhver smit, hvort sem er verslun eða eitthvað annað. 41 liggur enn á sjúkrahúsi en aðeins 5 með virt smit. 2 eru á gjörgæslu en ekki með virt smit. Þá voru 29 að glíma við eftirköst sjúkdómsins á landakoti. Margir voru hissa að heyra af gestagangi á heimili Víðis Reynissonar yfirlögregluþjóns helgina sem konan hans greindist með smit. Hann sagði frá því á Facebook helgina að 12 manns hefðu verið útsettir fyrir smiti á heimili hans á 48 tímum. Víðir treysti sér ekki sjálfur í viðtali dag vegna veikinda. 5 hafa greinst með smit sem rekja má til heimilis hans. Jú, það flokkast sem hópsýking. Við erum ekki að hvetja alla til að sitja inni og hitta ekki nokkurt mann. Það var í lockdown. Finnst þér líklegt að þríeykið hafi misst traust vegna þessa gestagangs hjá Víði? Það er erfitt það að segja. Það er persónulega finnst mér það ekki. Þau hafa alla tíð verið með allt upp á borðinum og raunni hvað sé alltaf sagt í raunni satt og rétt frá. Ef það hafa gert mistök þá það bara verið viðurkennt og beðist afsökunar af því. En voru þetta ekki mistök hjá honum að bjóða þessu fólki heim? Nei, ég vil ekki segja kannski mistök, en stundum bara eru aðstæður þannig að fólk tekur yfir ákvarðanir út frá þeim upplýsingum sem eru liggja í fyrirliggjandi og stundum er bara niðurstaðan þessi. Jól í samkomubanni eiga eflaust eftir að vefjast fyrir mörgum. Almannavarnir hafa gefið út ráðleggingar hvernig fólk á að haga sér jólin. Þar segir að fólk eigi að versla á netinu ef það er hægt og velja sér jólavini, svo kallaða jólakúlu. Þegar við erum talin jólakúlu þá erum við bara að tala þennan hóp, hennar kjarnar sem að fólk hafði hugsað sér og getur bara alls ekki verið án þess að hittast jólin, nánustu fjölskyldu til dæmis.
Varðandi jólabóðin þá er fólk hvatt til að láta vita með góðum fyrirvara, svo gestir geti farið varlega fyrir bóðið. Fólk er hvatt til að forðast hlaðborð, söng og hávært tal og hugaða loftræstingu í bóðinni, svo eitthvað sé nefnt. Já, og nú erum við komin inn á Jónfrúna og hjá okkur Jakob. Þú ert fulltrúi veitingamanni á Samtökum ferðaþjónustunnar. Hvernig blasir þessi litli fyrirvari við ykkur? Það eru þetta bara skelfilegt ástand. Við ekki hvað býr rétt handa við hornið. Ég get talað út frá mínum rekstri. Við erum búin að vera í því núna síðan 12. nóvember að hringja í á 300 manns dag hvern og segja því miður, því megið ekki koma til okkar. Og auðvitað stóðu vonurakar til þess að það yrði einhverju aflétt. En manni sýnist kannski að það stefni í óbreytt ástand. En eins og þú nefnir, það alveg glatað að hafa ekki nema innan við 2 daga til að bregðast í þeim aðstæðum. Og svo vitum við ekki hvað reglugerðin á að gilda lengi. Svo er það. Eru jólin endanlega farin eða fáum við síðustu 10 dagana fyrir jól til að gera eitthvað? Ég hef verið óþreytandi að benda það sko veitingarekstur situr eða stendur mjög höllu fæti kannski með við aðra geira. Það erfitt í veitingarekstri að það grundvöllur veitingarekstur að fólk megi koma saman sko. Þetta ekki svo verslun þar sem getur hlaupið inn og út á 10 mínútum og eitt kannski 50 skalli. Þú þarft allavega mega að hafa 5 vinkunum þína með þér og fá 2 tíma til að geta gert þið sama á veitingastöðum. Þannig að þetta það ekki beint bjart framundan því miður. Og svo eru lokunarstyrkirnir, það ekki ennþá hægt að sækja þá. Hvernig blasir það við fólki í svona svipaðri stöðu og þú? Já, það blasir kannski einna vest við kannski minnstu fyrirtækjunum, þetta er nú ekki það háar upphæðir, en vissulega það eru mánaðamót og ég veit að margir eiga eflaust í erfileikum með þau núna, eins og sækja standa. Kæru þakki fyrir þetta, Jakob. Og við, með þessu kveðjum við hérna úr miðbænum, en fylgjum að sjálfsögðu áfram með á morgun þegar reglugerðin verður kynnt. Takk fyrir það, Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir. Við ætlum núna að snúa okkur eins og vera að öðrum. Það á að samþætta öll kerfi sem styðja við börn sem verða fyrir áföllum ásamt fjölskyldum þeirra og þannig reyna að tryggja að börnin falla ekki á milli kerfa samkvæmt frumvarpi félags- og barnamálaráðherra. Hann segir þetta gjörbyltingu sem eigi eftir að skila sér fjárhagslega. Félags- og barnamálaráðherra hélt í dag opinn kynningafundum frumvarp sitt samþætta þjónustu í þágu hagsældar barna en vinna við málið hófst árið 2018 í samvinnu fjölmargra, ríkis, sveitarfélaga og fleiri. Það er gríðarlega stór kerfisbreyting þegar við erum að skilgreina það að allir þeir aðilar sem að vinna með börn með einum eða öðrum hætti í þessu landi, hvort sem eru skólar, tómstundir, leikskólar, grunnskólar, félagsþjónusta, heilbrigðiskerfi, dómskerfi, að allir þessir aðilar þurfi að vinna saman að því að loka þeim götum sem að eru að myndast í velferðarkerfinu, takist það verkefni að þá er þetta gríðarlega stór aðgerð, en þetta er stórt verkefni. Með þess er í fyrsta sinn kveðið á samræmdamæli hvarða er stigskiptri þjónustu sem gefur yfirsýn og mynd af hvernig hægt sé að tryggja samfellda þjónustu við hæfi allra barna. Fyrsta stig er grunnþjónusta, aðgengileg öllum börnum og fjölskyldum með einstaklingsbundnum og snemmtækum stuðningi. Annað stig er markvissari stuðningur og þriðja stigið er sérhæfður stuðningur. Fjölskyldu verður tryggður tengiliður sem leiðbeinir og ef þörf er á sérhæfðari stuðningi til lengri tíma, kemur málstjóri til aðstoðar. Ráðherra segir að með breytingunum sé reynt að girða fyrir að börn lendi á milli kerfa. Félagsmálaráðandi lét gera mat á hagrænum og fjárhagslegum áhrifum frumvarpsins en kostnaði samfélagsins vegna ævilangra afleiðinga áfalla í barnæsku er talið nemum 100 milljörðum króna á ári. Einstaklingur sem verður fyrir áföllum í barnæsku og nær sér ekki á beinubrautina, hann er margfalt líkari til að glíma við alvarlega líkamlega andlega sjúkdóma, hann er ólíkari til að vera í vinnu, hann hefur lægri ævitekjur og þetta hefur neikvæð áhrif á fjárhag bæði ríkis og sveitarfélaga. Björn Brynjólfur segir þessa útreikninga og aðferðafræði hafa verið notaða í fjölda landa. Okkar áætlun miðað við reynslu nágrannaríkja er að 2500 börn á ári verði fyrir áfalli og 350 ári séu ekki gripin, þar séu að ná ekki að vinna úr þeim og muni glíma við vandamál út ævina. Fyrstu árin mun kerfi kosta alltaf 2 milljarða króna á ári. Ávinningurinn kemur ekki ljós fyrir en eftir nokkur ár og samkvæmt útreikningunum mun sparnaðurinn smám saman vega þyngra en útgjaldaaukningin vegna bættrar þjónustu. Eins og sést hér mun hann síðar verða á pari við ávinningin af Keflavíkurflugvelli. Og Ásmundur Einar Daðason verður gestur Sigríðar Hagalín Björnsdóttur í Kastlási hér á eftir en opinskátt viðtal við hann í Morgunblaðinu helgina þar sem ræddi ræddi æsku sína hefur vakið mikla athygli.
Og þá aftur að öðru bandaríska lyfjafyrirtæki Moderna sótti í dag neyðarheimil til að dreifa bóluefni gegn COVID-19 innan Bandaríkjanna og Evrópu. Bóluefni veitir vörn gegn veirunni í 94% tilvika. Moderna hefur nú bæst í hóp með Pfizer og BioNTech sem hafa sótt heimild fyrir COVID-bóluefni í Bandaríkjunum og AstraZeneca sem hefur sótt á Bretlandi. Þróun bóluefnisins var styrkt af yfirvöldum í Bandaríkjunum. Það verður selt til ríkja víða heim en Bandaríkin fá fyrstu framleiðsluna. Vonir eru bundnar við að þar í landi verði byrjað að bólusetja í lok árs. We anticipate that the benefit of this vaccine is going to be quite significant and we really look to the ability to deploy this initially under emergency use authorization, which I hope FDA will grant us, so that we can start to change the shape of this pandemic and turn it around. Í dag sendi Moderna beiðni neyðarheimild til heilbrigðisyfirvalda í Evrópu og Bandaríkjunum að fá að dreifa bóluefninu. Fyrirtækið vonast til þess að bandaríska matvæla- og lyfjaeftirlitið taki ákvörðun á fundi sínum 17. desember. Samkvæmt loka rannsóknum veitir bóluefnið vörn gegn veirunni skæðu í 94% tilvika. You know, on a personal level, when we saw the first interim results, I think we were all relieved and enthusiastic. I can tell you when I saw the final results last night, they came in a little bit earlier than we had planned for. I allowed myself to cry for the first time. Fjölmiðlafrumvarp Lilju Alfreðsdóttur menntamálaráðherra hefur verið afgreitt úr þingflokkum stjórnarflokkana en nokkrir þingmenn Sjálfstæðisflokksins eru með fyrirvara. Nýtt frumvarp að ræða en fyrra frumvarp Lilju fjölmiðla náði ekki afgreiðslu. Frumvarpinu verður dreift á vefsíðu Alþingi síðar í kvöld eða í fyrramálið. Þá verða líka lögð fram frumvarp frá umhverfisráðherra miðhálendisþjóðgarð og þjóðgarðastofnun en þar gera þingmenn Sjálfstæðisflokks og Framsóknar ýmsa fyrirvara. Þá búist við að þingsályktunartillaga rammaáætlun verði einnig lögð fram þar sem einnig eru gerðir fyrir var í dag síðasti dagur til að leggja fram þingmál sem eiga að koma á dagskrá fyrir jól. Kórónuveiru faraldurinn hefur tekið öll venjuleg stjórnmál meira og minna úr sambandi því öll orkan fer í að fást við mál sem tengjast faraldrinum. Það gæti verið ástæða þess að flestir þeirra sem nú sitja á Alþingi ætla að gefa kost á sér á ný. Þetta segir prófessor í stjórnmálafræði. Fjórir þingmenn hafa tilkynnt að þeir ætli að hætta að óbreyttu verður kosið 25. september. Steingrímur J. Sigfússon forseti Alþingis lætur af þingmennsku á næsta ári eftir að hafa setið samfleytt í 38 ára þingi. Þingmenn Pírata þeir Helgi Hrafn Gunnarsson og Smári McCarthy ætla líka að hætta og Ari Trausti Guðmundsson þingmaður Vinstri grænna í Suðurkjördæmi ætlar ekki að gefa kost á sér á ný. Andrés Ingi Jónsson og Rósa Björk Brynjólfsdóttir sem sögðu sig úr þingflokki VG fyrir á þessu ári hafa ekki gefið upp hvað þau ætla sér að gera, hvort þau gangi til liðs við aðra þingflokka eða hverfi á braut. Meiri hluti þingmannanna núna 32 komu inn í þingið 2016 og 2017. Þannig að það mjög eðlilegt að flestir þeirra telja að þeir geti nú kannski setið ofurlítið lengur. Þótt við blasi lítil endurnýjun alveg ljóst að það verður barist sæti á lista, flokkarnir halda ýmist prófkjör eða stilla upp og kynja sjónarmið ráða víða för. Þórun Egilsdóttir þingflokksformaður Framsóknar í Norðausturkjördæmi sækist til dæmis eftir því sæti á ný og Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir sækist eftir oddvitasætinu í Norðausturkjördæmi þar sem Steingrímur hefur verið einn fyrir og þær fá báðar mótframboð. Og þá viðbúið að dómsmálaráðherra vilji tryggja sér oddvitasæti í Reykjavík og alls óráðið hvar umhverfisráðherra og varaformaður VG ætlar fram. Þá hefur Benedikt Jóhannesson stofnandi Viðreisnar lýst yfir áhuga á að taka sæti á lista og nýr varaformaður flokksins Daði Már Kristófersson vill það líka. Og síðan ótalið hvaða hrókeringar verða hvort menn færa sig milli kjördæma og hverjir taka til dæmis við oddvitasætum Rósu Bjarkar og Ara Trausta. En fréttastofa telur að margt bendi til þess að þeir sem nú sitja á Alþingi ætli að sækjast eftir endurkjöri á næsta ári. Hvaða áhrif hefur þessi koronaveiru faraldur á stjórnmálin almennt að þínu mati? Já, hann náttúrulega tekur meir og minna öll venjuleg stjórnmál úr sambandi. Vegna þess að það fer að öll orkan í að fást við COVID, þannig að venjulegur málatilbúnaður, hann hefði mjög erfitt að koma málum fram og það líka kannski ástæðum fyrir því að margir vilja halda áfram, að þeir hafa einfaldlega ekkert komið sínum málum áfram eftir að COVID kom til sögunar og vilja kannski komast inn á nýtt kjörtíðanbíl til að geta haldið áfram með þau mál sem þeir hafa áhuga á.
Formaður landstjórnar Grænlands, Kim Kielsen, tapaði formannskjöri í stjórnarflokknum Síum út í gærkvöld. Kielsen hefur verið formaður flokksins frá 2014 en laut í lægra haldi fyrir Erik Jensen, 45 ára hagfræðingi, sem hefur setið á grænlenska þinginu í 2 ár. Jensen er einn af 6 þingmönnum Síum út sem lýstu vantraust á Kielsen í fyrra og kröfðust afsagnar hans. Kielsen, sem enn er formaður landstjórnarinnar, var spurður hvort kosningar væru á næsta leiti. Ríkisútvarpið fagnar 90 ára afmæli sínum með því að bjóða fólki að hlýða á upplestur fyrrum dyravarðar hjá RÚF á nokkrum skáldverkum sínum. Dyravörðurinn er þó heldur þekktari fyrir ritsmíðarnar, en þetta er engin annar en Halldór Laxness. Allir upplestrar Halldórs Kiljans Laxness sem til eru í safni RÚF hafa verið gerðir aðgengilegir almenningi í spilara RÚF. Nú og framvegis sinn mun ég lesa hér í Ríkisútvarpinu úr sögu minni Brekkukots annál. Þessi og lestur úr fleiri bókum eru færðir þjóðina gjöf í samstarfi við dætur skáldsins. Okkur er vel við Ríkisútvarpið okkur systrum og þetta hefur verið vel geymt til og vel varðveitt og okkur finnst það skipta meiru máli að gefa þetta áfram heldur en að taka við einhverjum tíkallum fyrir upplesturinn. Hann tók sig mjög alvarlega þegar hann var að lesa. Hann undirbjó sig og hann æfði sig og hann tók út orð og bætti sumum við og stundum hlóan að því sem hann hafði skrifað. Vitur maður hefur sagt að næst því að missa móður sína sé fátt hollara ungum börnum en missa föður sinn. Afmælinu er líka fagnað með útvarpsþætti, dyravörður hjá Víðvarpinu, sem fjallar samskipti Halldórs Laxness og Ríkisútvarpsins. Má ekki gleyma því að það byrja með því að Halldór er dyravörður hér hjá Ríkisútvarpinu í tæft ár, eina launaða vinnan sem hann tók nokkuð tíma að sér. Eftir það var hann mjög mikið í útvarpinu, en það var sjaldan óumdeilt og stundum fór hann í feiknarlega fýlu og bannaði útvarpinu að útvarpa nokkrum sköpum hlut eftir sig. Svo jafnaði það sig aftur. Það var náttúrulega þannig að það mátti ekki orði á hann halla. Ef það var sagt eitthvað misjæmt höfundarheiður hans, til dæmis 58, þá segir maður í einhverjum spjallþætti eða þetta sé nú hálfgerð sorpbrit, þá eftir það, þá heyrðist ekki orð frá Halldóri í útvarpinu í 5 ár. Skotland er fyrsta landið í heiminum þar sem boðið er upp á ókeypis tíðavörur. Baráttukona gegn svokallari tíðafátækt segir það hafa haft mjög hamlandi áhrif á skólagöngu sína að hafa ekki haft aðgang að tíðabindum. Skattur á tíðavörur var lækkaður hér á landi úr 24% í 11 fyrir rúmu ári. Skotar hafa gengið mun lengra og samþykkti skoska þingið einróma á dögunum að öllum sem þurfi á að halda standi til boða ókeypis tíðabindi, tappar og fjölnota tíðavörur. Það kemur í hlut skóla, háskóla og annara opinbera stofnana að bjóða upp á vörurnar. Monica Lennon, þingmaður, hefur barist gegn tíðafátækt síðustu 4 ár. The aim of the bill is to end period poverty. It will provide free universal access to period products to anyone who needs them, women, girls and other people who menstruate. Fólk þarf ekki að sanna á neinn hátt að það hafi ekki efni á vörunum. Throughout the consultation and the campaign, we were told by women and girls that it can be embarrassing enough to talk about periods and the indignity of period poverty is very real. Meðalengd blæðinga 5 dagar. Í frétt breska ríkisútvarpsins kemur fram að tíðavörur kosti 8 pund á mánuði sem samsvarar 1450 íslenskum krónum. Á ári eru upphæðin 17.400 krónur og á efnalitlum heimilum munar slíkt. It's not being able to participate in school life meant that I wasn't able to fully sit my exams when the time came, which meant I couldn't stay on in further education. That's just one of the things and one aspect of the shame that I felt and the embarrassment. It's a problem of just being forced to put loo roll down your pants so you can carry on with the school day, and that's not something that we want to see happen to anyone. Þótt plast í jólatré séu alltaf vinsæl segir skógabóndi stafafurinn að verða sífellt vinsælli hjá Íslendingum þegar velja á jólatré í stofuna.
Aðventan er gengin í garð og flestir byrja verið að búnir að skreita fyrir jólin. Jólatrjáa vertíðin er þá þegar hafin hjá skógarbændum. Hún byrja svona í lok nóvember og svona fram í desember þá fer maður hérna og röltur skóginn og raunir að finna tré sem eru fallið í vextinum og hérna galla lítil sem er náttúrulega ekki alveg öll trén hérna, þannig að þetta svolítið leit, getur verið það. Bestu jólatrén segir Þórarinn vera jöfn og þétt í vexti og ekki síður falleg á litinn. Hann ræktar stafafuru sem yfirleitt hefur vaxið í góða stærð 10 ára aldur. Við erum að planta hérna 2002, þannig að þetta er svona 18 ára gamall skógur hérna og orðin kannski í það mest vaxin hérna, stór trén. Trén keirir Þórarinn heim til fólks en býður því líka að fella sjálft. Ýmis ráður til hvernig skal hugsa trén. Það eru nú margar kenningar það. Allt frá því að saga endan af og sjóða hann en stafafurinn bara þannig að það þarf eiginlega bara ekki að hugsa hana. Bara vöku hana, jú það betra, en allt í leið þú maður sleppi því. Hann leggur áherslu á að verða sér tímalega úti jólatré. Hvað vinsældir ólíkra tegunda varðar, séu íslensk jólatré alltaf að verða meira áberandi á markaðnum. Já, mér finnst fólk vera meira og meira að kaupa stafafuruna. Það svona, þú plasti sér nú alltaf vinsælt líka, en stafafurinn að koma svolítið sterkinn. Og þá að veðri, vaxandi suðaustanátt í kvöld með hríða veðri og í fyrstu og síðan rigningu og hlýnandi veðri. Gular viðvaranir vegna hríðar eru í gildi allt vestanvert landi fram á nótt. Í fyrramáli snýst í suðvestan 13 til 20 metra á sekundu með skúrum og kólnar hægt. Á Suðurlandi og Norðurlandi eystra eru gular viðvaranir vegna vinds frá hádegi á morgun og fram eftir kvöldi. En það Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og það Eva Björk Benediktsdóttir sem sér þær í kvöld. Íslenska kvennalandsliðið á fullu í undirbúningi fyrir stórleikinn gegn Ungverjalandi í undankeppni EM á morgun. Þið allir óslega spenntir að spila þessan úrslitaleik. Það náttúrulega bara langskemmtilegustu leikinir. Stefanie Frappart verður á miðvikudag fyrsta konan til að dæma meistaradeildarleiki í karlaflokki. Og Raúl Jiménez slasaðist alvarlega þegar hann lenti í samstuði í leik Arsenal og Úlfana í gærkvöld. Og þá skulum við rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Heilbrigðisráðuneyti kynnir næstu sóttvarnaaðgerðir á morgun hálfum sólarhring áður en þær eiga taka gildi. Tillögur sóttvarnalæknis og gildistími þeirra eru enn í skoðun í ráðuneytinu. Veitingamenn í miðbænum segja stöðuna vonlausa. Þétt riðið öryggisnet á að styðja við börn sem verða fyrir áföllum í æsku og koma í veg fyrir að þau lendi á milli stuðningskerfa samkvæmt nýju frumvarpi félags- og barnamálaráðherra. Útlit er fyrir litla endurnýjun á Alþingi á næsta ári, aðeins 4 þingmenn hafa lýst yfir að þeir ætli að hætta. Stjórnmálafræðiprófessor segir að ástæðan geti verið að koronavírufaraldurinn hafi ýtt flestum öðrum þingmálum til hliðar. Bandaríska lyfjafyrirtæki Moderna sótti í dag neyðarheimild til dreifingar á bóluefni við COVID-19 í Evrópu og í Bandaríkjunum. Þá þessum fréttatíma lokið og þær komum að íþróttum, veðri og svo Kastljósi. Næstu fréttir í útvarpsbúr sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rú.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni, verið sæl.